Amigos, venimos a ver la película Sonido de Libertad. Póngase ahí, María. Aquí vamos, ya está a punto de comenzar la película, apoyando esta gran película Sonido de Libertad. Unas palabras, Marina. Contentos de poder ver algo de la vida real y de poder ver los testimonios y de poder apoyar algo tan genuino y tan natural, de tanta motivación también para nosotros, para que podamos apoyar lo que es bueno. Excelente. Saludos, amigos. Vamos. Vamos. Estamos ingresando a la sala para ver la película.